Anto ta p'esei mester a korigí e situashon aki pa salbaguardá interes di e maestronan. Awor otro pregunta, Reina Beatrix ku Juliana School, dikon no ta renobá nan gebou? Esaki ta posibel òf esaki no ta posibel? E ta eksigí un invershon miyonario solamente pa Beatrix, e kalkulo ku ta riba kuatro miyon pa sinku miyon lo mester pa renobá pa e skol aki pasobra e ta un monumento i e plaka ei simplemente na e momento aki pais Aruba no tin. I private public partnership tampoko ya ta posibel por el momento pasobra ku a firma akuerdo ku Hulanda i CFT a eksigí ku mirando tur e eksperiencia ku tabata tin ku e e PPP projectsnan, entre otro hospital, e desaster di hospital, no, ku a kosta asina hopi plaka i bo ta haya un mal kalidat pa e plaka ei, pa e invershon ei, a para tur esei I esei a hasi ku nos no por a bin na un haya logra haya invershon di sektor privá pa por renobá e skolnan aki pasobra e suma ei gobièrnu no tin. Loke nos ta hasiendo awor aki ta pa tòg e ku e sektor privá lo por asumí kompletamente e renobashon di e dos skolnan aki i ehekutá skolnan privá, e medical schools, pa asina ki duna bida bèk na Playa, pasobra ta trese studiante di afó ku ta biba den Main Street, esei lo duna un empuhe ekonómiko na Playa ku awor aki mester di djele. Esei ta e plan awor aki pa nan no keda manera un ruina i bira realmente un kas pa nos adiktonan ambulante, niun hende no kier esei. I esei ta e plan ku tin awor aki riba mesa i mientrastanto nos ta bai sigui e hasi tur esfuerso pa e skolnan aki, Reina Beatrix i Juliana School por haya un kas nobo ku ta pas ku nan nesesidatnan.